Komið sæl og verið hjartanlega velkomin til okkar í Siglufjarðarkirkju á þessum góða degi og gleðilega páska. Við skulum signa okkur og segjum í nafni Guðs föður og sonar og heilags anda. Amen. Ég les úr 16. kafla Markus Guðspjalls og þar segir Þá er hvíldardagurinn var liðinn, keyptu þær María Magdalena, María móðir Jakobs og Salome ilmsmyrst til að fara og smyrja líkama Jesu. Og mjög árla hinn fyrsta dag vikunar sólaruppbrás koma þær að gröfinni. Það sögðu sín á milli Hver mun velta fyrir okkur steininum frá grafarmunanum? En þegar þær líta upp, sjá þær að steininum hafði verið velt frá, en hann var mjög stór. Þær stíga inn í gröfina og sjá ungan mann sitja hægra megin, klæddan hvítri skikkju og þær skelfdust. En hann sagði við þær, skelfist eigi, því að leitið að Jesú frá Nasaret hinum krossfesta, hann er upprisinn, hann er ekki hér. Sjáið þarna staðinn þar sem þeir lögðu hann. Þannig hljóðar hið heila Guðspjall. Amen. Fræi frosti sefur, fönnin ei grandar því. Drottins vald á Yeah.
Þið leitið að Jesú frá Nasaret hinum krossfesta. Hann er ekki hér, hann er upprisin, sagði engillinn við konurnar við gröfina. Og þessi orð hans enduróma nú allan heim. Engin atburður er með nokkrum hætti sambærilegur við þennan. En auðvitað er það svo að í hvert sinn sem við megum upplifa það þegar ljós dagsins sigrar myrkurnæturinnar, þá erum við mynd á þetta. En aldrei samt eins og á páskadagsmorgni þegar sólin dansar af fögnuði hvort sem hún gerir það ofar skýjum eða á fjallatindunum. Og það fer vel á því að halda hátíð til minningar upprisu Jesú Krists þegar gróðuríkið í umhverfi okkar er í þann mund að vakna til nýs lífs af vetrasvefni. Því vorið er jú árvist kraftaverk í ríki náttúrinnar og mjög svo tákrænt fyrir fagnaðabóðskap þessa dags fyrir heitin í kristinni kenningu, sigur lífsins yfir ógnaröflum umhverfisins. Við sem búum hér með faðm úthafsins í norðurátt og á landsvæði sem annars er umgirt háum fjöllum, vitum hvers virði þessi ástíðabreyting er. Hún kemur til okkar sem frelsari og lausnari, rétt eins og páskadagurinn inn í líf mannkynsins. Án upprisunar hefði tilveru kristindómsins verið lokið með skelfingum föstudagsins langa. Því er það ekki að ófyrirsynju að páskarnir hafa verið kallaðir sigurhátíð og hinn kristnu fagnað og sungið frelsinsljóð við minninguna Jesú upprisinn og dýrlegan. Og enn tökum við undir með skáldinu föður Snorra Pálssonar sem kallaður hefur verið afi Siglufjarðar, en það var einmitt hann sem orti sálminn sem sungin var hér áðan og sem byrjaði svona: Sigurhátíð sæl og blíð ljómar nú og gleði gefur, Guðsson dauðan sigrað hefur. Krossin markaði því engin endalok, eins og ráðamenn töldu þó að hann myndi gera, heldur reisa honum nýtt upphaf, nýr sáttmáli, nýtt skapandi máttaverk Guðs opinberað í upprisunni. Hún er staðfesting þess að okkur er ætlað að lifa. Páskaundrið opinberar hvað okkar býður að loknum hérvistar dögum. Allt frá upphafi voru þó til þeir menn sem við fengdu sannleiksgildi páskafrásagnanna. Og það er svo sem enn í gangi í dag eftir þessar 20 aldir. En eitt voru menn þó sammála allt frá öndverðu. Gröf Krists var tóm að morgni páskadags. Jesús hafði verið lagður í hann að kvöldi föstudagsins langa, þaðan var hann horfinn á þriðja degi. Enginn hefur reynt það hvorki fyrr né síðar. Af þessum sökum hefur gröfin tóma löngum orðið tákn páskana í vitund kristinna manna. Hana er ekki ágreiningur. Veigamestu rökin fyrir sannfræði páskasögunar er á þessa leið. Eftir krossfestinguna voru lærisveinar Jesú bugaðir af þeim ósköpum sem yfir þá höfðu dunið. Meistari þeirra hafði verið handtekinn, pindur og kvalinn, dæmdur og lífláttinn með svívirðilegum hætti.
Við vonum að hann væri sá sem leysa myndi Ísrael, sögðu lærisvinnarnir tveir, á leiðsynni til Emmaus að kvöldi páskadags, eins og greinti frá í Lúkasuguðspjalli. Nú var svo vonað engu orðin og ekkert blasti við förunautum Jesu annað en niðurlægjandi ósigur. Eðlilegustu viðbrögð þeirra hefðu verið á þá lund að hverfa aftur hver til síns heima og fella hérna stuttu sögu predikarans frá Nazaret í gleymsku. En hér fór á annan veg. Innan fárra vikna tóku postularnir að boða mönnum þau tíðindi að sögu hins fyrirlitna og krossfesta leiðtoga þeirra væri ekki lokið. Saga hans væri þvert á móti rétt að hefjast, saga hins upprisna. Fáum árum síðar voru lærisvinarnir og skjólstæðingar þeirra lagðir af stað út borgir Rómaveldis þar sem þeir hvarvetna sögðu tíðindi nýju. Nú er ekki svo að skilja að þeirra hafi beðið hrós og lofstýr fyrir þennan boðskap. Þvert á móti þeir voru sjálfur ofsóttir og lífláttni fyrir tiltæki sitt. Hefði ekki verið skynsalegra að þegja? Jú, eflaust. En postularnir gátu ekki þagað. Reynsla þeirra af nærveru hins upprisna var svo sterk að þeim héldu engin band. Það skammur spölur frá hausaskeljastað til grafarinnar þar sem Jesús var lagður og reis upp. Og það skammur tími frá föstudeginu langa til páska morguns. Og þó birtast okkur þarna tveir gjör ólíkir heimar. Á föstudaginu langa er eins og makt myrkursins í algjör og hrósi endanlegum sigri. En páskamorgunin rennur upp. Ljósið flæðir yfir, myrkrið hefur lagt á flótta, brottu dauðans er brotinn, lífið lifir fyrir Guðs kraft. Því gröf Krists var tóm, duft hans var horfið, ummyndað til himneskra dýrðar. Ekkert jarnest auga sá með hvaða atvikum þetta gerðist, það er leyndarmál sem Guð hefur áskilið sér einum að þekkja. En eðlisfræðingur nokkur útlendu sem ég horfði á í sjónvarpsþætti líkti þessu við Miklahvell að þarna inni í klettahvelfingunni hefðu sömu lögmál verið að verki og við upphaf tímans. Í báðum tilvikum urðu til nýir heimar. Og í leikinni kvikmynd mjög eftirmunilegri sem ég horfði á einhvern veturinn og fjallaði ævi Jesú var annar mannana tveggja sem stóðu vörð gröfina aðfara nótt páskadags látinn segja. Það var erfitt að lýsa því sem hefði gerst. Hann gæti ekki útskýrt það öðruvísi en að skyndilega hefði sólin risið upp í gröfinni. Og svo hafi birst vera sem hann gæti ekki horft á út af sterkum bjarmanum. En það hafi ekki verið maður. Svo hafi rödd ómað allt kring, rödd sem hann ekki skildi hvað sagði. En tókuði eftir, skyndilega reis sólin upp í gröfinni. Mér finnst það vel orðað til að reyna að höndla þetta mikla undur. Allt það gaf upprisa Jesu lærisveinum hans nýjan dug og kjark til þess að hefja sókn og berjast fyrir drottinn sinn í heimi sem var þeim fjandsamlegur. Þeir vissu nú að hann lifði og barðist með þeim. Upprisa hans var þeim sigurlagið sem þeir gengu undir út í heiminn í baráttu við hinn fjandsamlegu öfl. Hún var vonin sem lýsti þeim í hættum og dauða, eða öllu heldur vissan, því þeir höfðu fengið að sjá Jesú upprisinn, jafnvel tala við hann, þreifa á honum. Fleiri vitna þurfti ekki við. Og í eldmóði sannfæringarinnar heldur þeir land úr landi og predikuðu Jesú krossfestan og upprisinn og lögðu undir sig borgir og þjóðir eins og áður er nefnt. Og enn á 21. öld erum heimallan
haldið af stað sömu erindagjörða. Og ef við nú drögum þessa frásögn saman, gæti hún verið eitthvað á þessa leið. Fyrir 2000 árum krossfestu rómversku gyðingleg yfirvöld Jesú Krist og ætluðu þar með að losa sig endanlega við hann. En það bar ekki til ætlaðan árangur. En svo gerðist annað og meira, eitthvað sem viðkvemur hverju einustu mannveru á þessari jörð. Á því augnabliki tímans vissi bara enginn þá stóru og merku hluti. Í augum hermannanna óbreyttu sem vörpuðu hlutkesti klæði fangans var þetta líklega dæmigerð aftaka, allavega til að byrja með. En svo vildi hann ekki deyfilef sem lína átti verkina þegar naglarnir eruðu reknir í gegnum hendur og fætur. Það var dálítið sérstakt. Og ekki notaði hann tækifærið og bölvaði þeim eða hrakirti sem illa fóru með hann, spottuðu óspart og hættu. Í stað þess bað hann Guðum að fyrirgefa þeim. Það var líka óvenjuleg hegðun. Mjög svo. En atvikum þrjúleitið rétt áður en þessi afbrotamaður dó vakti samt mestu undrun þeirra. Hann fór með nokkur orð úr Davíðssálmum. Fyrst þetta, Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Og hélt svo áfram með texta sem var engu líkar en fjallaði það sem var að gerast akkurat þarna á hausaskeljastað þá stundina. En það allt hafði verið skrifað mörg hundruð árum fyrr, einkennilegt. Og svo var næstum eins og maður heyri raust Guðs, þetta er nóg sonur minn frelsis áætlun mín er í höfn. Og svari Jesu við því á krossinum á föstudaginn langa var, það er fullkomnað og hann gaf upp andan. Á sama tíma varð jarðskjálfti mikill, björgin klofnuðu, fortjald musterisins rifnaði í tvennt, ofan frá og niður úr og allt í einu var leiðin opin inn í hið allra helgasta fyrir allt mannkinn og að eilífu. En staðfestingin átti eftir að koma litlu síðar. Rétt fyrir sex kvöldið gekk Pílatus landstjóri heimsókn. Þetta voru Jósef frá Arimathæu, leynilærisveinn og Nikodemus ráðherra. Þeir báðu að fá að taka líkama Jesu á krossinum og setja í gröf. Eftir að hafa kallað til sín þann foringja sem ábyrð hafði borið á aftökunni og fengið að vita að Jesús væri í raun dáinn, fékkst leyfið. Þeir komu líkamanum fyrir í nýrri grafhvelfingu sem höggvin var í klettavegg þann nærri og veltu þungum steini fyrir munnan. Og eftir beiðni æðstu presta og farisja lét Pílatus innsigla gröfina og setja varðmenn fyrir utan til að gæta hennar. Loksins gátu ráða með gyðinga anda léttar fannst þeim. En svo kom páskadagur og Jesús gekk laus eins og blærin var frjáls eins og sólargeislin. Og það er einmitt boðskapur þessa hátíðardags kristninar, hefur verið það allt frá upphafi og mun verða það áfram. Í dag stígum við því út úr myndefni föstudagsins langa, inn í tíma upprisunnar, berum með okkur allt það sem Jesús kendi okkur og sýnum í orðum okkar og gjörðum að við erum sendiboðar og að við berum áfram þann boðskap sem María og konurnar fluttu, Kristur er upprisin. Amen. Hjarta mitt Guð
Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verðið þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við erum fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin. Að eilífu. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Og drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Amen.